Let's
Atalafatu Samoa i lau. Malei fo mai whanunga le leo le nei Taeao fo. Ai o mai a se o tātou Tapuaiga i le atua. Le atua e, ia e whaafonga mai i lau te talo. Ia e leo mai lo wala, ia le matau i le ua ita mai. Ia e nā tiau ai te tau pulenga a e a mio leanga. Ma le whanunununu o e whai a mio le tonu. Se o tātou te talo mo le angang pa ia, tātou wifo ma te talo i le atua. Lo mātou atua siri e se, o lawa fio lava, o le atua e tumu i le alofa, ma le alofa muti vale uma lava. Ua ala fai mai lo atunu ma lau whanau le nei Taeao fou o lo alofa. Ai wa mātou tu whatasi o mātou loto ma lo atunu. Se o mātou walau suatu i le Tapuaiga, e tusa ma lo mātou whaasino manga i la ua fio. Mātou puru nau ina, le fio mai o lo wanganga pa ia, e tau soa so mātou whatauwa. Ina ia o mātou whaia le nei Tapuaiga, i le fia ma le whamaoni e te tau ai, i uai le vi inga siri ese o la ua fio. Ua mātou te talo e ala ia Yesu Keriso lo mātou wali i ma le whaola. Amene. O le whaitauina o le tuspa ia. O le tusfifiria o le nei aso, e tusai ma le whaasino manga le tātou tusfaitau aso le kare siao au. Ma ua mai lea i le whea ngai ngafou. O le tala le leia Yesu Keriso na whaamawina e mātaio, no na mata upo e lua sifurma le ono. O te whaitauina le whai upo e wha sifurma le fitu, whaangata mai le 5 sifurma le ono. Whaafonga mai a, o a whionga pa ia alo tātou warii. Whaauta, o loo wheta lai o ia, ai sawi uta, o le tasi o le tō se fulu ma le tō lua. Ua whaatasi mai fo i mai a le moto tangata e tō tele. Mai le awosi taulanga siri ma tō i ina o le nuu. Wa ia te ila tō o pelu ma ua tongi. Na tui nātu fo i e le na whaalata ina o ia. Ne whailonga ia te ila tō ua whape atu. O le o te songi atu iai. O ia lea. Ia o tō pue ia te ia. O na saulo lea o ia ia Yesu ua whape mai. Rapie si o alofa. O na songi aile o ia te ia. O na whetala i atu aile o Yesu ia te ia sole. Se ale mea ua e sauai. O na lato o mai ai lea. Ua tango atu o lato 5 ia Yesu. Ua lato pue ia te ia. Whaauta foi. O le tasi o e na ia Yesu. Ua tango ia ilana pelu. Ua sei na ia taia leo le au na leo si taulanga siri. Ua tipi e sea alo na taringa. O na whetala i atu leo Yesu ia te ia. I nātou e suruia o lau pelu i lona whamoenga. Wao i lātou uma o e tango le pelu. E oti i lātou le pelu. Whāte o e ea o te le mawhaia. O na ai o iatu nei i lo tamā. O na awina mai ai lea ia ia te au o angelu. E siri o na to tele i le ke ono e se furu male lua. O na whapewhea lea o na tau nu o tusi. E ta tau o na o ia mea. O le aitu po wa whetala i atu ai Yesu le moto o tangata. O tau o mai ea ma pelu ma ua tongi e pu e mai ai ia te au. Peise i o se whau mea. Sa tātou na nofo ma o tau le malu. O wawa o atu ai fo i aso fai so. Ai tau te rei pu e ina i au. A o ia mea uma. Ina ia tau nu wai tusi e au perfeta. O na tu uai lea o ia au so uma. Ai so sola i lato. Whamanuia tēnā mai le atua Samoa le tātou whaitau, ma whaalongolongo i ana whionga pa ia. Tū mau pēa ia te iaro na lava viinga. Nei māsa uma se i o i le whaavavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua tolu tas pa ia, tamā le alo ma le angangsa. Amen. Fia whaonga ina le whai upu, fast food valu ma le fast food viva le tusi a matai o sa whaitauina. E whai mamatua, o te to e whaitauina.
Na tuina atu fo ia le na whaala taina o ia le whaironga ia te ila tōu wa whape atu. O le o te songi atu iai, o ia lea, ia o tō pue ia te ia. O na sauro le o ia ia Yesu wa whape mai, rā pie si o walofa, o na songi aire o ia te ia. O le manatu o tua le launga li nei Taeao Samoa, e tu sai ma le whaasinonga le tu si whaitau aso lea e whape mai. Ua songi uta ia Yesu. Ua songi uta ia Yesu. O le manatu au au le nei vai aso lea e whape mai. Na a mata i se songi. Ua whapea le whamatalaina. O le whaalataina o Yesu e lona so o uta. E pei o le mori mau a mātaio. Ma isi fai e vangaria. Na a mata lava i se songi. Awa o le songi atu a yuta ia Yesu. O le songi wha whairoa i lava le tangata tau wha o le ole ma le tau lama lama. O le songi fo ia le tangata ola wha whoringa. Ai wale o se wha le tonu. Na a fua mai se isi lava mea. O le ngaluenga ta lai a Yesu. A o le manua lava. Na te tonga e, i le loto i whale o le ngā luenga fia avea maso. Mo lapena pe ai le tāua, o le ofoina o le ola e whai maso o, talu le mata pe o le loto i le oa whale la lolangi. Ai ale mawhatanga mawhana whale ainga o le atua, e pe ona iai Yesu, maha o awatu i ona so. Wa soa aso le mawhatanga. Ua wheluru whai fōi le alofa whale uso. Ai ua manunu a le to au auwhi. Ona o le songi a uta. Manino le leida tala na whaitau ina e tusa ma le mori maua mātaio. Aua o le taimi lava na a matai le ngā luenga tala ia Yesu. O le taimi fōi na a matai loa sa i ringa le au taulanga. Matai tai o lotu uteia. Ine au wala e lama lama a Yesu ina ia mori ai le tula fono. Ai o se tau mawhainga sa whau wau, whau pō. Ai o se fuafuanga fo i sa tau mate ai de ete. Pē tau nuu, pē de ai. Awa, sa matua whiu lava le au tau lama lama. E tau sa iri se au wala e mai lei ai Yesu e tusa. Ma tu la whono roma. Ai le i maua lava se mea i ona mori ai o ia. Ai o le awa noa la leo na maua e uta. E whaatino ero na manao. I le au osi taulanga sili ma to e ina le nuu. Na te whaalata ai Yesu mo i lātou. Ua tau i atu ia uta, le tolus furutu pe si liva. Ai alo i ona whaiwa whaasoo, e au mai ai Yesu i o lātou ruma. O lea lava na tau lau o le mana o uta. Ai na a mata i le songi. O le tū lea wha i utaia, e whailo ai ai le isi, ma le isi. Peitai. Ua le o lea le songi a uta. Ua le o le wha whairo ai. Ai o le wha moe moe ia whasi o tia lava Yesu. Talo whae ia Yesu. Ua toe pa ia lava siona mata i siona lava lima. Le tangata na la mafuta ma miri tino whaatasi. Sa ai wheo ai ma whaasoa whaatasi. Ai wane. A lele. Ua toe mua mua mai lava i le solo a tangata. Ua mai mapelu ma ua tongi ua peo sa iringa o se pangota. Ua mātu ia sana ngasala. E peo le au terrorisi ma le au whapapumu. Nea lava na whetala i a Yesu. Ai wa uma ona fuafua le lei le fuafuanga uta. E peo le whai upu wa whai mamatua. O le a songi ai. Ia pu e loa. Ma sai sai o ia tonu le nā. Ai o le isi lea winga o le songi a uta. O le songi whaatupu whaalave lave. Au wā na tele isi vevesi na tūlai mai. Ina wa uma na songi a Yesu. Nea lava. Na whai na ele talinga o le tasi o fita fita. Ina wasa sala ese e le tasi soo i le peru. Ai o le ala le mea na tupu. Mai to tonu o le vevesi. Na toe so sofa e Yesu langona la o staulanga ma tai o lotu utaia. Ina ua toe whaamalolo ina Yesu. Le talinga o le fita fita. Masiana upu. File mu.
ia sulu le pelu i lona whamoenga. O le tango le pelu, e oti fo i le pelu. E o mai, ma le wha maurulunga, ma le fiasili, a e tali atu Yesu, ma le loto wha mangalo, ma le ngaluenga wha malolo. E se senga leo le songi wha lata i uta, ma le tali atu Yesu, e wha wheroa i le loto maulalo. A o le mea fo i e o fua ia i uta, ma le leo na wha iloa i a Yesu, o ia na te wha lata ina o ia, i le teimi o le lato tali suanga e pio ne ere whai upo e lua sifu ma le lima. Peitai, e rei a vea lea ma mea, e noti a iuta, mai lona whalata ina o Yesu. Whai longa o le tangata loto maa, ma le whasiri au pule. Talo whai. Sa siri rea tangata pe ana le whanau mai. O lona winga, wa mai maure ola le ali ina whaola mai ai. Peitai, lea lava na tutusa le leile whetalanga Yesu, ma le unga na o ia iuta. So e pule lava i lona ola. Le unga o le tangata le whamaoni i lona wala awina. Talu le ola tofo i le atua ma lona whinangalo. Talu le ola whau ma le tusi lima. Talu le ola whamauolunga ma le fiasiri. Ai a le ola le matau ma hava i le atua. Ai mese, le ola te tee ma le mi ngao i a Yesu ma le tala le leia le atua. Na hiu le whanumaina ma le toi lalo, le songi a iuta, talu lona tau whaavalea, i lona wala awina e whai masoo Yesu. E whiriwhire e whai masoo, ai a vanga le loto le oa ma le tamau a inga, o na whaumalo ai lea, o le ola whau ma le whawhoringa. Samoa e, ma le ekalesia pele le nei Taeao. O le au whaamalosi foi lea le tala le lei mō tātou uma. E ese le tā ua le nei mea na foi e uta. E whai ma le sona ma whaamalosi au i lo tātou foi o langa o aso uma. Au wā o le mea au o mauti noa. Wa matuato o tele le au uta lea e wheo i nei Samoa. Wa tele le au tusi lima isi. Ai musu e toi tusi lona lima i ona foi vai inga. Wa tele le au tau lama ma le au tau whaaleanga. Ina ia le peti ro la tau mawhai o na isi tangata. Wa toa fia, se au ola whau ma le au whaafōringa, o lo o whaia ma mio, ne mi milo le mea moni e whaima me se, ina ia sao mai aia lātou tonga whitireanga, o lo o maua ai o lātou ta mau a inga ini au wala palpala. O sina whaataita inga, se o tātou wāpa ai tatoa, i le sao, o le ofi mai o le aisa, ma sa sao whaafi pēa o whala au whaasaina o iaini. O le fesili, na whaafeo na sao mai i Samoa ni mea. O le tali, o le whaamaoni i tofi, na tofi ai e pe o iuta. A wā ai lava, na a mata fo i se songi whaafedo ai. Tūloa ma le tupe e o whiangai, ma nei ngā luenga. Ave lo i tua ma pusa, o lo na nama i nei o loa i Samoa. E au noa ama se siaki ina. O le whamalosi le tala le lei Samoa. Wa ai ane a tātou whanau. Wa o i lātou nei. O le a siri o na lamatia i nei suinga o mai Samoa. Ai le ngata i lea. O le toa tele o le au tau whavalea. Wa whaima masani. Le ola pepelo ma le tau whaseseo na isi tangata. Le tua inga ia. E whamoe. Le susua o upu. E maire iai se mea o manao ai. Ai moa loa, ngalo le alofa, o le tangata sa te toma iai. O tā tere foi te tonu o nuu mai ka le sia. Le tu ai ngā songi lea o le whaafeiro ai maluru a au. Le lei ma wheofo ai upo o le whiaru whani. Ena ona ta ape lava. Omi loa le isi le papa tua le isi. I oe Samoa. O i tu ai ngā songi ese umanei. Wola ai le toa tele, whaapea, ma le toa whiri sau noa le tangata maumea i le maalosi o nei tangata mātativa. O lea ua whaamanatu mai le songi e uta, i lona tau whaalata, e ureanga i le whaalumaina ma le inusia, e tupu ai māsainga, ma le mau ai se nofo whiara whanu. Ai mese, o le tū matila ai, o le whaamaoni i tofi matiute wa vala au ina iai.
Ia veale nei fe au. E lima tai na ai lo tātou o la au na. Po lea lava lo tātou wala auina. Ia tātou whamaoni. Ma whaia lava ma le ola matau i le atua. Ia whaia mea uma ma le loto maudalo. E pei o le tali atu Yesu. I le taimi na whaala taina ai o ia. Suru le pelu i lo na whamoenga. O le tali o le whire mu ma le lefia tau i masui. O le tali whai lo loto whamangalo. E manu ai Samoa ma le karesia. O Yesu lava e toa tasi. Na ia whaia le whaolatanga e ala i lona maliu. O lona toi so i fua manu malo mai. Ua mangalo ai lo tātou wola fau ma le taula malama. E pei o iuta. Ai tātou wola e tusa ma lo finangalo. Ia tu mau le atua lona lava viinga. Ia manuia ono Yesu. Amene. Tātou vi i le atua i le vi inga e valu. Valu le vi inga o le atua. O tātou tālu sanga, o le tatalo o le whaafitai, tatalo o le whaatoesenga, ma mo mori atu o tātou manao i le atua. Se o tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atua tōru tasi pa i ai, ta male alo ma le anganga pa ia. O tala leo malie lo vi inga i le nei Taeao, awa ua ala whai mai Samoa ma lau whanau, i le fia ma le manuia o lau fio i lo nao te renga. Ai mātou te whaafetai alo alofa turi loa i aso uma, awa o lau fio e tōtasi, ua mafu ai, le ola ma le fire mu o Samoa ma ona tangata. Whaafetai,
I lo alofa ma lo wanga lelei so se ala. Au wa lea I lava se vai sua o lo mātou ola e le su engia e lo alofa ma lo whamaoni. Mātou whawhetai a fōi la o fio ona le awala ese mai o manuia wa manuia I Samoa mo na tangata. Whawhetai o manuia Samoa awa o lea ua whaari le siri ese o lo alofa. Ina ua e toi whaafoi Samoa ma puipuinga o le whaamai sai ai. Ua mātou toi ola ai le tūranga sa masani ai. E ui ata mai na le ato atoa le tūrai mai. Ai whaafetai lo alofa turi loa ia Samoa mo na tangata. E ala I le nei whaamai. Whaafetai fo ia I la tōu. Na vai malima iai nei whaamoemoenga o le puipuinga o Samoa. I lo lātou wola ma le malosi fua ina. E ufo ina pesia nisio I lātou. Aua e toi whafo isia lo lātou wola. Lea mātou te whawhetai ai lo walofa. Ana le sea noa la o fio lo mātou atua. Mātou te re maua ase saunga le mua o le nei ola. Whawhetai lau tau singa I nai tamā matina mātua umo si o mātou atunu. Oe o I mapu I whangalele o to tono a inga manu. Wa ua tūmati e pēa lo alofa whaasoa mo I lātou. Whawhetai fo I tamā I lo wangalelei I tai o si o mātou atunu I unai tū vai e fia. Ua whapea lava o na ngālulu e whātasi. Mo aire manuia o Samoa. Whawhetai lau whaasoa I so se ala. Ua whapea o na mātou moa me uma e tatau mo na mātou wola I aso uma. Ona o lo wangalelei. Whawhetai rawa mai o wawhionga pa ia pei fua na mātou whaitau wina le nei Taeao. Ua whaia lea ma whaasino ala o na mātou wola tama. Lea whawhetai rawa mai. Wa awa whionga lava. Ua whaia lea ma suru I o mātou vai. Ma le malama I o mātou wala. Le ngatai lea le tautolua ina o le mātou vai. E lo lava nganga pa ia. Ua taita ina I pea lo mātou wola. Ua mātou maua I pea le mawhanawhana ma lo filemu. I taimi mātou te whetai ai ma lo I tau o le nei ola. Siri rea nganga whaafetai o le whaolatanga na e saunia I lo alofa tū noa. Le soifua ato o Yesu Keriso. Lo mātou ali I ma le whaola. Lea lava ua mātou wola ai ma le mauti noa. O lo mātou wala lea le manuia. Tū mawatu lo mātou atua le nei Taeao. Le vi inga o le whamanu ma le whanetanga I la wafio e totasi. Ai aua lava nei a Samoa nei. Wanga sala lo watunu. A o la wafio e ona le whamasinonga tonu. O la wafio e te sira fia mea uma mātou te whai. Ua mātou tau tino tama. Ua mātou o ese ma la wafio. Ua mātou le savali e tusa ma ala o la wafio. Tele mano anoa ese seo lo watunu o whapea I mātou uma le whanau. Mātou whato ese le nei Taeao. Ia e alofa whapale mai. Whama ngalo I mātou uma. E ala le toto pa ia o Yesu Keriso le taulanga tu tasi na e saunia. A o apea la wafio. Ia I mātou uma ma le nei atunu. Ia o mātou loa o na sava vali. Whaamo mua la wafio mouala. E manu iai I mātou uma ma Samoa. Mātou te talo, anga le lei la wafio le nei aso I whaiwa matiute le ala usu ai lo watunu. Maua le malalosi o tangata I whaatino ai, whaiwa matiute, tangata malana le nei aso, ia whapea na I whamanuia. Anga le lei fo I la wafio le Tapuaiga na I tamā matina mātua I whale matononu, ia maua fo I lo lātou malosi ma le fia. Ia e anga le lei fo I lo mātou atua, whaasaunga le muina pea Samoa, ma lona sio manga I whamai, ai mese o suinga o le tau I whaalave whaane nātura. Ia e whamanuia fo I nese o fia maua lau fisoasoani, anga le lei so se awala e mese le lalolangi pangatia le whamai, na o lau o fio e malu ma mapu ai le ola o tangata. O e o fia maua, au whamaisenga o na whanonoanga o na mafutanga motusia le oti. Ia iai lo file mo mau whamawhananga mo I lātou. Mātou te talo foi, mo nei uso ta māma tina ma tua whawhine o whata otoria I mai le tino.
tono fale mai ma tono ainga e mese ona tamama tina matutua se ia au whaamalolonga lango maluina o lātou tinga e ala i longa mana whaamalolo au ala atu ia au na fo mai ia mātou talo tama anga le leile ne yaso i whaiwalo filima o lo atunu tātou au malawa fio e manu iai whaamoemoenga o lo atunu ule ne yaso o nisi o mātou talo whaatasi ma talo lido le loto o tangata lavaia mātou wofo inu mātou whaia pe iai lo finangalo ai au lava o mātou loto tu maurunga o Samoa ma lau whanau le nida lo lang ide ne yaso le manuia ma le fire mu o lau fio le atu al tama le alofa sisi le ese Yesu ke viso lo mātou wali i male whaola mafuteina pea i mātou e lo lava nganga paia nei māsa uma se i o i le whaavavau lava. Amen.